Oke guys, ketemu lagi dengan channel YouTube kami. Sebelum melanjutkan video ini, jangan lupa like and share dan subscribe di bawah ini agar kita terus bisa melanjutkan video-video berikutnya. Oke guys, kita sedang mengupgrade modul Sirina CCB 200E. Ini suaranya ya, powernya sebenarnya ini bagus. Powernya ini 100 watt murni. Cuman dari suara kayaknya kurang bagus, makanya coba saya upgrade ke suara Senken. Ini sebenarnya satu doang yang bagus guys suaranya di modul ini. Seperti ini suaranya. Ini suaranya aslinya dia. Tapi setelah di upgrade, dipasangin IC seperti ini menjadi suara Senken. Begitu guys suaranya setelah menjadi suara Senken, setelah dirubah semuanya. Ini juga sedang di-upgrade. Ini CCB 100 PD Aviat. Ini suaranya suara patrol guys. Ini sedang di-upgrade juga menjadi suara Landun Wellington CCB 100A. Sama Senken juga. Ini menjadi 10 suara nanti. Menjadi 10 suara Senken sama Landun. Jadi saya ambil 4 suara Landun, 6 suara Senken. Oke, terima kasih udah menonton video ini. Agar saya terus bisa melanjutkan video-video berikutnya, jangan lupa komen, like, and share, juga subscribe di bawah ini. Terima kasih.